Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sesel i konmans diskisyon avek bann lorganizasyon enternasyonal pour devlop bann proze e trouv resours pour lit kont lefe sanzman klima. Lotorite meteorolozi i dir ki fenomenn El Niño, ki pe koensid avek razmare, i pa deryer sa sitiasyon kot sa bann dernyen zour lanmer pe mont pli o ki labitid. Labank Santral i selebre son 45yenm laniverser avek en konferans baze lo devlopman ki'n annan dan lafason ki bann labank santral i fer zot loperasyon. Bann manm Credit Union i elekte en nouvo board e manm en komite ki pou sirvey travay board. Nou pas lo bann detay. Delegasyon Sesel kot Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima ki pe fer Dubai in antre dan diskisyon avek bann partner pour pli byen lit kont lefe sanzman klima. COP 28 in antre dan son trwazyenm zour ozordi. I preski 6 er diswar isi kot Expo City Dubai lo trwazyenm zour 28yenm Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima. E pour bokou sa anviron 70 000 partisipan, diskisyon pour trouv en meyer solisyon pour lalit kont lefe sanzman klima i kontinyen. Lo kote Sesel, diferan minister in konmans diskisyon avek bann partner potansyel pour devlop bann proze e trouv resours pour lalit kont lefe sanzman klima. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki sa i vreman pozitiv. Nou pe ekspekte ki nou kapab annan bann retonbe pozitiv lo performans bann aktivite lo nivo nasyonal e menm konpetans nou bann dimoun e kapasite nou bann dimoun. Lo nivo global, nou pe swete ki bann pei avek sa rapor Global Stocktake ki pe sorti, zot ava konpran lirzans, akoz si ou ekout byen bann speech en bon pe bann leaders yer in fer, zot in fer sorti ki nepli letan pour nou ganny nouvo levidans lo klima. Laplipar pei i realize pour dir in ler prezan pour nou pran aksyon. E Sesel nou mesaz santral se lanbisyon. Nou bezwen anbisye, nou bezwen fer maksimonm, nou bezwen fer plis avek sa ki nou annan, ek sa bann posibilite ki annan ozordi. E lefet ki plis irzans pe ganny mete pour azir ozordi pour fer desann vites ki tanperatir later pe ogmante, bann pei ek lorganizasyon pe santi zot pli oblize pour ed kanmarad fer progre. I pa zis Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ki pe partisip dan sa bann diskisyon. I annan reprezantan lezot minister ek departman, osi byen ki bann syantis, konservasyonis ek lezot eksper lanvironnman. Premye pour annan diskisyon dan lespas rezerve espesyalman pour Sesel ti SeyCCAT. I ti prezant resers ki in fer sa dernyen 2 an lo ki kantite karbonn dioksid zerb lanmer i tire dan latmosfer. Delegasyon SeyCCAT pe dirize par son sef egzekitif, Marie-May Jeremie. Pour premye fwa nou pe kapab koz en pe lo sa bann rezilta ki nou'n gannyen dan sa proze. E nou osi pe servi sa loportinite pour nou ankouraz lezot dimoun, sirtou dan larezyon, pour anbark lo en komitman parey, akoz sa i pou direkteman ed nou avek lenplimantasyon nou komitman ki nou'n fer dan nou NDC. Akoz parey ou konnen, nou'n komit pour protez 100 pour san nou bann landrwa mangliye e osi zerb lanmer. E nou ekspekte ki nou ava kapab ganny en sans pour nou enterakte osi ek bann lezot dimoun ki travay dan menm lespas, e ankor la etabli partnership letan nou pe explore sa bann potansyel reveni ek sours finansman ki nou kapab gannyen from sa bann sistenm. E pa tro bokou letan pase, Minister Lasante ti'n fek fini donn en kontrandi lo zot lobzervasyon lo ki mannyer sanzman klima pou annan lefe lo lasante bann dimoun Sesel. E apre nouvel enternasyonal, nou pou pas diskour ki Prezidan Ramkalawan ti fer yer kot COP 28. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki sa ki pa normal avek sa fenomenn kot delo sale pe mont pli o ki labitid e koz plizyer dega lo lakot, i annan pour fer avek fenomenn El Niño ki pe koensid avek razmare. Msye Amelie, ki Dubai pour konferans COP 28, in osi soulinyen ki sanzman klima i annan en gran rol pour zwe dan tousala e in fer ki razmare i vin pli pir ki i sipoze ete. Kwa ki fer ki depi detrwa zour lanmer pe mont pli o ki labitid e koz linondasyon lo lakot? Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, ki Dubai pour sa konferans lo klima, i dir ki plizyer fakter ki pe azir an menm tan i rezon akoz sa pe arive. Dapre Msye Amelie, lefet ki fenomenn El Niño i pli aktiv sa lannen, e lefet ki pe koensid avek razmare, sa i fer ki lanmer pe deplizanpli mont pli o. I toutafe normal ki enn ler nou ganny nou bann oter delo ki mont pli o ki son labitid. Nou ganny sa preski tou le mwa pandan sezon plenn lin e nouvel lin. Kot ou war ki la i annan serten fenomenn ki arive ant lalin avek later ki fer ki delo sale i mont pli o. I osi enportan pour mansyonnen se ki i arive en fwa, de fwa pandan lannen, kot la nou ganny oter delo sale kot i mont menm pli o, e sa ki nou apel razmare. E se sa ki nou'n tant pour gannyen sa bann dernyen zour, sa ki nou apel razmare. E li i en fenomenn ki plizoumwen asosye ant lalin ek soley ek later. E pandan letan ki zot an faz ek kanmarad, se la ki ou ganny en sitiasyon kot i vreman fer sa ki nou dir tide movement ariv lo son pli o. Me sa ki pa normal avek sa enn levennman, se ki in ariv en moman kot nou osi pe eksperyans El Niño. E se pour sa rezon ki bokou dimoun pou dir ek ou zanmen zot in deza war en razmare sitan o koumsa. Se parski moman ki in arive, i pe koensid osi avek en lannen kot El Niño i vreman aktiv. Nou'n deza dir ki sa lannen ti pou en lannen kot nou ti pou ganny afekte avek El Niño, i pou anmenn en pe plis lapli dan rezyon Sesel. Me El Niño i osi annan en fenomenn ki relye avek delo sale, kot i tant fer delo sale vin pli so, e atraver sa i tant pour ede osi pour lev en pti pe nou oter delo, nou high tide. Msye Amelie in osi souliny rol sanzman klima dan tousala ki pe zis agrav sa bann fenomenn natirel. I enportan ki nou realize ki delo sale li menm, ocean, i pe kontinyelman ogmante li avek lenpak sanzman klima. An realite, lenformasyon i montre nou, prozeksyon ki nou annan pour Sesel, se ki nivo lanmer pe mont anviron 0.6 santimet par lannen. E sa i vreman ase alarming pour en sitiasyon delo lanmer kot i pe mont 0.6 santimet par lannen. Savedir, si ou pe gete, delo sale pe deza pe monte tou le lannen, ou dan en lannen kot i annan El Niño, e la ou arive ki tousala i koensid avek razmare, definitivman ou pou ganny en sitiasyon parey nou'n eksperyanse. Sa ki Sesel pe eksperyanse i alors ankor enn fwa rapel lenportans sa konferans lo klima, kot pei ki vreman responsab pour sanzman klima i ed bann pti leta zil ki ankor pe devlope adapte avek sa fenomenn, tel ki siport mezir prevansyon ki plizyer distrik parey Baie Lazare in bezwen pran pour protez lakot. Ler mon ti fek konmans MNA Baie Lazare, la ti annan bann pye dibwa, pye koko, pye takamaka. Me selman zot ti vreman dan en leta, mon pa kapab dir ti annan bokou lerozyon kote isi. E tou dernyerman, sa semen ti'n preski fini kas an de, akoz laroul ti pe tap anba semen, ti pe tir tou bann disab. E la menm la ki nou ti al ver gouvernman, nou ti al ver gouvernman pour nou kapab konmans inisye en proze pour at least protez sa lakot, anmenmtan protez propriyete ki lot kote. Tar lannen pase, sa proze ti konmanse, kot ti pran premye faz, parey ou pe gete sorti la ziska en pe laba. E la mon byen fyer ki dezyenm faz osi in konmanse, pour ki nou a fini fer sa miray pour sa lakot, ki ava vreman protez sa lakot, protez nou semen e menm protez propriyete pour bann dimoun Baie Lazare. Prediksyon pe montre ki bann mare pli o pe konmans desann. Bann mare o parey letan nou koz 1.9 met, 2 met, i pe konmans afebli. E la nou pe tant pour bouz 1.6, 1.5, 1.3. E alors, nou pou war en improvement pandan bann zour ki pe vini la, kot sa sitiasyon pou afebli. Me i enportan pour mansyonnen, e se sa ki kritik, se ki dan le 12, le 13 ankor avek nouvel lin, lanmer pou tant ankor pour mont so pli o, alors nou kapab ankor eksperyans en pe issue lo lakot. Me selman i pa pou parey sa ki nou'n gannyen. Previzyon meteo i osi montre ki fenomenn El Niño pou reste aktiv dan rezyon Losean Endyen ziska Mars lannen prosenn. Labank Santral in selebre son 45yenm laniverser. Pour mark sa lokazyon, sa labank in organiz en konferans ki'n permet son bann travayer e lezot envite ganny en apersi lo evolisyon dan fason ki bann labank santral i fer zot loperasyon. Sa konferans ti fer kot lotel Savoy tar yer apremidi. Labank Santral in fer bokou progre pandan sa dernyen deseni pour vin pli pros avek son bann kliyan e piblik an zeneral. Sa i pwen ki'n resorti okour sa konferans ki ti baze lo fason ki bann labank santral i fonksyonnen. Se Dokter Patrick Njoroge, en ansyen gouverner Labank Santral Kenya, ki ti pe prezid sa konferans akote depite Labank Santral Sesel Brian Cometan. Labank Santral Sesel ti ganny etabli le 1 Desanm 1978. Sa letan i ti apel Seychelles Monetary Authority oubyen Lotorite Monneter Sesel. 45 an pli tar, sistenm banker in sanze e i ankor pe sanze. Par egzanp, ozordi, tranzaksyon finansyel i fer atraver sistenm nimerik, en size ki Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti oule konn plis lo la. There has been a lot of talk recently about reducing the reliance on cash. And so I just want to ask the presenters what they say about the demise of paper money. Should we begin writing RIP on the idea? Today, in Kenya and other countries, most of the transactions are taking place electronically from retail transactions from one person to the other on the phone, on the mobile phone. That is great for many reasons, the ones you mentioned. But I think also there are new risks that this brings in, and we have largely mitigated them in particular ways. So that's one, and I think it's one that should be encouraged. Then within digital money, there's the so-called, the other currencies, let's just call them the virtual currencies. And these are the virtual monies that the private sector is trying to put out, right? And that, I think, is a question that is still out there. And I think a lot of it is linked to the virtual assets. And I think that one, the jury is still out, meaning what are the benefits, how do you minimize the risks, et cetera. Ler i ti pe reponn kestyon Vis Prezidan Ahmed Afif lo rol Labank Santral par rapor avek sanzman klima, Dokter Njoroge ti felisit Sesel pour travay ki in fer relye a sanzman klima. This is indeed the problem of today. Where do we get financing to deal with the, or to actually put in place the solutions that we may have? We should first applaud the actions of the authorities here in Seychelles precisely on this point. If you look at what you've done over the last, let's say, even 3, 5 years, you know, there's been a lot of work in this area. I'll only point to one aspect, but there are other things. I mean, for instance, the work you've done to get the financing from the IMF's Resilience Sustainability Trust. That was a new trust facility that was created a year ago, really, and really provides funding to countries so that they can take climate-related actions. Dan sa konferans ti osi annan lansman en logo pour mark 45yenm laniverser Labank Santral ki Depite Gouverner Cometan ti devwale. Sa logo i senboliz devlopman sa labank pandan son 45 an legzistans. Kot sa konferans ti osi annan prezantasyon pri avek bann travayer Labank Santral ki'n fer pli long letan servis. Terry Adrienne in travay avek sa labank pour 40 an. I form par en group wit travayer avek plis ki 30 an servis ki Labank Santral in rekonpanse, menm si pa zot tou ki ti la. Msye Adrienne i dir ki i kontan aprann nouvo keksoz e ki Labank Santral in toultan donn li sa loportinite pour aprann e progrese. Ozordi, i en zofisye senior dan departman ki fer peyman kot sa labank. Pour le moman, mon pe travay dan banking. E dan banking, se ki nou fer peyman, bann peyman domestik, parey ou war konmsi, lo kote saler. E parey ou war ou ganny ou saler. E nou sa tim ki tou lazournen nou dedicate pour nou fer sir ki tou dimoun i ganny peyman a ler, e tou bann pansyonner osi. E nou fer sir ki konplent piblik i minimize. Pandan sa 40 an ki ou'n travay avek Labank Santral, petet kwa ki ou'n vwar en moman ki'n pli difisil? Pandan sa letan, ti annan bann moman, mon krwar, reform ekonomik. Ou konnen, sa letan, ou ti bezwen en tim ki dedicate konmsi pour job. E tou dimoun ki'n travay, in donn tou. E ziska ozordi, nou apresye konmsi ki tou keksoz in, nou akonplisman, nou travay dir ki nou'n fer. E kwa ki gou, ki mon'n apresye en kantite, se ki mon'n kapab travay avek premye gouverner, Msye Morel, ziska la, ozordi avek Miss Abel, avek Senior Deputy, Msye Comettant. Ki mannyer ou vwar ou lavenir avek Labank Santral dan sa ka? Mon lavenir, mon konnen, zour Labank Santral i dir, bon, kekfwa i pa anvi mon reste, la mon ava ale. Me selman parey, toultan Labank Santral in toultan apresye mwan. E demen, mon pe al en training ankor. Bann manm Credit Union in ozordi elekte en nouvo board e en komite ki pou sirvey travay board. Christopher Lawrence i nouvo chairman board e son vice chairman i Jessica Larue. Sa eleksyon ozordi ti konmans avek prezantasyon par bann ki pe poz zot kandidatir pour vin lo board Credit Union. Kapasite pour stand lo board, silvouple. E konman en zenn profesyonnel, mon ti a kontan kapab anmenn mon kontribisyon. En prosesis pour konvenk bann lezot manm sa lorganizasyon ti pran plis ki 4 erdtan. Eleksyon ti deroul anba sipervizyon trwa manm ARID e dimoun ti vot lo an sekre lo papye. E la, Christopher Lawrence ti fini antet avek 109 vot e Jessica Larue 106. Bann lezot manm i Michel Lafortune, Michel Pierre e Pedro Pierre. Obviously, i annan en kantite sanzman ki devret arive dan labank pour fer sir ki nou pe viv dan 2023 e pour nou gete ki mannyer nou kapab atrakte bann nouvo member dan labank osi. Mon krwar sa i primordyal pour nou fer la. Enn bann pwen for ki'n ganny leve dan sa meeting se kart ATM. Eski sa i en pwen ki ou pe al lager lo la pour fer sir ki premye tyer lannen nou pe vwar kart ATM pe ganny servi avek tou manm? OK, sa ki mon kapab dir, mwan menm mon annan en kart ATM ki mon pe teste. E mon pa kapab donn sa komitman ki dat ou kan ki pour lanse, akoz mon pa ti lo board e mon pa'n swiv sa proze de pre. So, mon bezwen al gete kote ki zot in arive la e pouse pour al pli devan. Me selman mon kapab dir ki kart pe mars byen. I pe mars byen lo pour fer peyman lo lezot labank oubyen pour menm fer peyman, mon sey bann peyman tap, mon sey bann peyman dan POS machine ki pe mars byen. Lo kote ATM, mon pa kapab pas komanter lo la, but surely, zot in dir pe vini. So mon avek sa board ki la, nou pou bezwen pouse pour li lanse. Eleksyon pour trwa manm ki siperviz travay board ti fer atraver lev lanmen. La, Vanessa Ernesta, Dora Ernesta e Gita Chetty i sa bann manm ki'n ganny elekte. Zot manda i pour 3 an. Peser Grand Anse Praslin i aprezan annan fasilite pour store zot bann lekipman lapes. Sa store i sitye obor Kordgard Grand Anse. Sete Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ansanm avek MNA Grand Anse, Wavel Woodcock, ki ti ouver sa batiman. Diskisyon pour annan en store pour lekipman ti konmanse an 2020 e se sa lannen ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, ti konmans prosedir pour fer konstriksyon sa batiman. I annan nef konpartiman pour bann lekipman e de lofis ki pour bann zofisye ki pou responsab pour zer sa landrwa. Sa fasilite i a permet bann peser kit zot lekipman lapes an sekirite e osi vin en landrwa kot zot a fer bann rankont e met zot konsern devan. Dan son diskour, Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti dir ki sa i parmi plizyer proze ki SFA in antreprann e ki lezot proze a ganny fer a lavenir. Nou rekonnet ki distrik Grand Anse Praslin i sertennman annan en bezwen pour en tel fasilite. Sa gear store i en pti lenvestisman, me i en pti lenvestisman parmi plizyer lezot lenvestisman. Akote mwan, i annan fasilite ice, ki ti enn bann priyorite, kot bann zabitan ti bezwen sorti Grand Anse pour zot al Baie Ste Anne, e la ozordi, sa fasilite i bokou pli pros avek zot. SFA in fer bokou zefor dan reabilitasyon bazar, remet li dan en kondisyon, e nou pou kontinyen upgrade bann fasilite ofir e amezir. Lo son kote, Sef Egzekitif SFA, Dokter Jan Robinson, in dir ki SFA i reste angaze avek bann peser Praslin. We would particularly like to take this opportunity to renew our support to the Pralinois fishers who provide such an important service to the community here in terms of food security and livelihoods. SFA will continue to promote the development of port-related infrastructure, offering gear stores and other related services to these really important locations, because this is how we connect fishers to the markets, to their consumers, and in some cases to other value chains. The construction and the handover of this facility is an occasion to celebrate, but it also brings responsibilities. And we expect this facility to be maintained to the highest standard. We trust that the users of the facility will join us in promoting good hygiene, maintenance and security at this facility, since they do require care and attention if we want them to continue in the long term to support fisher. Se Minis Ferrari ansanm avek manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse, Wavel Woodcock, ki ti devwal plak komemorativ e sa ti dan en seremoni dan prezans bann peser Praslin, Chairman Lasosyasyon Peser Grand Anse e osi Chairman Lasosyasyon Peser Baie Ste Anne, parmi lezot. Nou gear store ek lofis, en lot proze ki pour plizyer lannen bann peser Praslin pe espere e finalman zot in gannyen. Mon war nou pe byen servi sa ice plant, byen prop, byen okipe, annou fer parey avek sa gear store, annou servi li byen. Apre seremoni, bann ki ti prezan ti ganny envite pour vizit sa fasilite. Sa proze in kout 2.4 milyon roupi e i tonm anba 2026 Sustainable Fisheries Partnership Agreement, en lagreman ki tonm anba Linyon Eropeen. Enn bann aktivite ki ti lo progranm Farm Trip, pardon, ki Departman Tourizm in organize, ti en randevou kreol Cap Lazare. Sa aktivite ti pour en group anviron 65 reprezantan lazans vwayaz e partner medya enternasyonal. Zot in dekrir sa de trwa zour ki zot in pase isi konman en leksperyans inoubliyab e ki Sesel i plis ki zis zoli lans. Sa randevou ki'n organize yer swar Cap Lazare ti pou donn sans partisipan pour eksperyans kiltir kreol atraver bann prodwi lokal, lakwizin otantik kreol e osi ladans tradisyonnel parey moutia e lezot ankor. Seremoni ofisyel ti konmans avek bann pti diskour par propriyeter Cap Lazare e bann responsab dan Departman Tourizm, enkli Minis Sylvester Radegonde, pour felisit staff pour travay ki zot in fer pour ki sa levennman i en sikse. Javon E. Harley, en Ameriken ki annan son prop lakonpannyen medya apele Media Traveling Culturati, in vin Sesel pour premye fwa e rakont son leksperyans. Super wonderful because it really gave me a different perspective that the Seychelles is so much more than the sea, the sun, and the sand. I had no idea the number of mountains and granite rocks and the jungle and the culture and everything. So I'm having a wonderful time. The Seychelles is so much more than the beach. Of course, the beaches are wonderful. The Indian Ocean is beautiful, and there's so many aquatic activities that you can do. But don't miss out on the opportunity to meet the people, experience the culture, go in the jungle, the wildlife, everything. And one of the experiences that I had tonight, which was the moutia, which was, I almost cried, to be honest with you. Yeah, it was a wonderful experience. Rebecca Alexis Langard, en zournalis sorti La Réunion, ki li osi sa i son premye vwayaz Sesel, i dir ki li osi in fer leksperyans inoubliyab. C'est ma première fois que je viens aux Seychelles et j'avais pas vraiment d'attente. J'avais plutôt dans l'esprit de découvrir vraiment les Seychelles, puisque c'est la première fois que je viens ici. Moi, j'ai des origines réunionnaises, je viens de l'île de la Réunion, et c'est vrai que ça me tient à cœur de, voilà, de découvrir vraiment qui sont les Seychellois. Et j'ai découvert un peuple vraiment souriant, la joie de vivre. Et ça m'a vraiment touchée au fond du cœur. J'ai fait 2 jours ici, c'était vraiment très intense. Le programme était vraiment très serré. Et en tant que, voilà, que reporter, j'ai essayé de découvrir en fait le maximum de choses en très peu de temps. Je suis allée voir par exemple à Silhouette la plus vieille personne qui habite Silhouette. J'ai découvert en fait une partie des Seychelles, Mahé, Silhouette, Praslin, à travers une personne locale. Et j'ai découvert que les personnes ici avaient un grand cœur. Et ça, ça m'a vraiment touchée. Et rien que pour ça, j'ai envie de revenir parce que, ben, j'ai envie d'apprendre le créole seychellois. Kojo Bentham Williams, en Ghanéen ki editer Vwayaz Afrik ki'n reste isi Sesel pour plizyer lannen akoz son louvraz, i dir ki sa 3 zour ti konpletman diferan avek leksperyans ki'n deza konnen isi Sesel. I mean, I think I'm a half Seychellois. So, because I've been here, I've been coming here since 2014. So, yeah, I have a lot of knowledge about this great destination. But again, every day and every time is a special experience. So no other time Seychelles is the same. I think what I'll say is that it's been a great 5 days here, and to cap it off with this is special. Seychelles, a paradise, a place to come. But to have the culture, the experience, the food, and all of that makes it a unique experience. And people here, they're talking about the experience, not because of just coming to see the beach. And so I think that the one thing that stood out for me is sharing the experiences of the Seychellois people and also coming to be able to immerse yourself on what Seychelles means beyond the beaches that we all know around the world. Ozordi pour dernyen zour ki partisipan sa fam trip pour Sesel, e i annan ki'n kit pei bomaten e mazorite pe kit pei la aswar. Aveg e parsyelman aveg ti Praslin pour en progranm sansibilizasyon. Zot in ed bann dimoun aveg oubyen parsyelman aveg devlop plis konfyans pour servi zot white cane pour deplase. Anjeni i en zenn fi ki'n ganny sa loportinite. Vizyon Anjeni Roseline, aze 20 an, in pti a pti degrade ziska ki i preski pa vwar ditou. I depan bokou lo lezot pour deplase. Me parey avek lezot dimoun ki annan problenm vizyon, i dir i pa ti ankor abitye avek en baton ziska ki lasosyasyon bann dimoun aveg e parsyelman aveg ti vin Praslin pour ankouraz li pour servi en baton. En madanm sorti Mahé, i ti vin kot lekol, i ti vin montre mwan. Mon pa ti tro ankor santi mwan tro abitye, ozordi mon santi mwan pli abitye avek. Premye kou ou pa santi ou konfortab, akoz ou pa ti abitye koumsa. Apre osi, ou pa war lezot keksoz konmsi devan ou, ou bezwen servi sa baton pour ou kapab idantifye bann steps avek bann lobstak. Apre ou pa war ler loto pe vini. Bann teknik ki ler parey ou pe al mont en step, ou tous sa step avek ou baton, konmsi pour ou feel li avek ou baton pour ou konnen ki oter i ete. Apre osi, ler parey i annan en lobstak ou kapab touse pour gete kote i ete, ki oter i ete, si ou pa dan danze, konmsi. I fer premye fwa ki lasosyasyon dimoun aveg e parsyelman aveg i vin Praslin pour rankontre bann dimoun ki annan problenm vizyon. Son tyermenn, Brigitte Lablache, i dir sa i konmansman en seri vizit ki son lasosyasyon pou fer Praslin ek La Digue. Premye fwa ki nou lasosyasyon i vin fer en sesyon cane lo Praslin. E pour nou, i en bon loportinite pour nou vin isi lo sa zil, pour nou kapab montre bann dimoun aveg e parsyelman aveg ki mannyer pour servi zot cane, akoz sa i pou ed zot letan zot deplase, pour ed zot osi letan zot pe mazin pour fer, pour al okenn landrwa, e menm si zot avek en dimoun or zot tousel, sa baton i pou en gid pour zot, i pou osi protez zot kont danze, kont bann lobstak. Me selman, i en pe regretan ki ozordi zis de dimoun isi lo Praslin ki'n turn up pour fer sa training avek nou. Akoz i annan plizyer dimoun ki annan problenm vizyon lo sa zil. Mon'n menm pran lenformasyon atraver DA's office, atraver MNA, me selman ziska prezan nou pa ankor kapab konn sif egzakt konbyen dimoun aveg e parsyelman aveg i annan lo Praslin. Madanm Lablache i annan en pti parol lankourazman pour tou dimoun ki pe viv avek en problenm vizyon. Mon ti a kontan lans en lapel avek bann dimoun aveg ek parsyelman aveg lo Praslin, osi byen ki Mahé, La Digue, pour pa les zot problenm vizyon vin en lobstak, pour toultan vin pozitiv, pour regard lavi pozitiv, akoz pa akoz nou napa vizyon ki nou pa kapab viv en lavi normal, akoz menm si nou napa vizyon, nou napa vizyon, nou annan en kantite abilite, nou annan en kantite lentelizans. Be se pour sa rezon ki nou'n vin isi lo Praslin ozordi pour nou raise awareness, pour met dimoun okouran ki nou annan en lasosyasyon ki egziste e ki zot annan en landrwa pour zot vini pour ganny sa sipor ki zot bezwen. Nou pou aprezan pas lo diskour ki Prezidan Ramkalawan ti fer kot konferans sanzman klima COP28 Dubai yer. Prezidan in sipliy bann pei devlope pour revwar kriter bann mekanizm finansman miltilateral pour fer li pli fasil pour tou bann pti leta zil ganny akse avek finansman abordab pour kapab finans bann proze ki pou protez zot kont lenpak sanzman klima, pe enport zot nivo devlopman ekonomik. Sa in dir ava benefisye Sesel ki ozordi i vwar li dan en pozisyon dezavantaze. Prezidan Ramkalawan in byen akeyir sa fon Loss and Damage Fund ki'n ganny etabli pour ed bann pei mwen devlope kapab fer fas avek bann lefe sanzman klima. Your Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, President of COP28, Dr. Sultan Al Jaber, Heads of State and Government, Excellencies, ladies and gentlemen. I would like to express my gratitude to His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan and to the people of the United Arab Emirates for the warm welcome and hospitality extended to my delegation and myself. I take this opportunity to congratulate you on the organization of COP28 and wish you prosperity as you celebrate your 52nd National Day. The collective efforts to foster cooperation in response to the most pressing issue of our time are indeed commendable. I am honored, therefore, to address this esteemed assembly on behalf of the people of Seychelles. In our shared pursuit of a sustainable future, the urgency of our deliberations here in Dubai cannot be overstated. As parties to the convention, we committed to deliver on commitments such as the USD 100 billion promise, scaling up adaptation finance, new collective quantified goal on finance, and most recently, the Loss and Damage Fund. We are yet at another COP, and I am disheartened to state that most of these commitments are yet to be fulfilled despite the urgency required to address the climate crisis. As leaders, I call for your unwavering shift in political will that will translate into concrete actions so as to confine global temperature rise within the critical threshold of 1.5 degrees Celsius. Excellencies, ladies and gentlemen, small island developing states are on the front line of climate change, facing rising sea levels, coastal erosion, increased frequency of extreme weather events, and the loss of vital ecosystems. Whether we are high income, low income, or among the least developed countries, our specificities are the same, and what the industrialized nations emit have a direct impact on our coastlines and livelihoods. We are simply islands floating in the ocean, and therefore we must be treated as a unique and separate category when it comes to assisting us. I call on SIDS to unite and support each other. As I speak, my country is experiencing devastating impacts of climate change, specifically damage to the coastline and critical coastal infrastructure caused by higher tides, frequent storm surges, and heavy rainfall. Coupled with other impacts, these are endangering the livelihoods of my people and our islands. A recent comprehensive survey only on the main populated granitic islands of the Seychelles, conducted by our technical teams, estimated that we need over 50 million USD for road infrastructure works and other measures to mitigate coastal erosion. Our updated NDC highlighted a further 600 million USD will be required over the next 10 years for both mitigation and adaptation sector, translating to 5% of GDP annually or 10% of the annual budget. If we are to add the disaster happening to our coralline islands, that figure could be doubled, let alone tripled. Like many SIDS, 90% of the country's infrastructure and human activities occur along its low-lying coastal areas and are thus vulnerable to the impacts of climate change. The current trajectory means Seychelles' economy stands to be severely undermined, whereby forcing us to divert much needed finance to environment protection instead of investing in education, health, sports, agriculture, food security, modernization, and giving our people a better standard of living. Ladies and gentlemen, we made history last year by establishing the Loss and Damage Fund, and this year we made history again by operationalizing the Loss and Damage Fund on the first day of this COP, with UAE and Germany pledging $100 million each. It is absolutely vital that this fund is equitable and genuinely helpful to countries that are experiencing climate-related disasters. It should be inclusive enough without limiting access to finance, especially for high-income SIDS like Seychelles. We need less complicated and complex financial mechanisms that will allow us SIDS to easily access those financial opportunities. Again, my call is to consider our special circumstances as islands in the middle of oceans. Seychelles, for example, is known to be outside the cyclone belt, and we are considered high income. But when a cyclone hits neighboring Madagascar or Mauritius, the effects of adverse weather conditions affect all our islands, including our capital. In April 2016, Fantala, a Category 5 cyclone, hit one of our islands three times, destroying everything, including the communication network and homes of workers, creating two new islands in the lagoon. The resulting tsunami of the earthquake of December 2004 in Sumatra, Indonesia, thousands of miles away, traveled all the way to Seychelles, destroying human life and coastal infrastructure. My point is very simple. Don't categorize islands into economic bands, but treat all islands in the same manner and allow all of us to have access to the Loss and Damage Fund. We all lose from the damage you cause, yet we clean up our emissions and help mop up those of industrialized nations. The current criteria used to access concessionary finance puts SIDS such as Seychelles at a severe disadvantage under the current labels. There is an urgent need to reform the multilateral international financial institutions to address the restrictive conditionalities. This reform is necessary to help fund climate change projects. In other words, finance needs to be more readily available, accessible, and affordable to support these projects. As the current chair of SIDSDOC and the African Island States Climate Commission, my plea to COP28 is for the developed world and the multilateral international financial institutions to have a fresh look at the SIDS, which in fact are large oceanic states, and to take into account our respective particularities. Despite contributing very little to global emissions, SIDS like Seychelles bear the brunt of the climate crisis. We are actively engaged in decarbonizing our energy sector, including transitioning to green mobility. Additionally, as a dedicated environment champion, Seychelles remains committed to safeguard its terrestrial and marine ecosystems. When I signed the United Nations High Seas Treaty, or the BBNJ, earlier this year at the UN, I smiled to myself because, in a sense, Seychelles had already ratified it, since we are already protecting 32% of the ocean under our care. We are protecting nearly 100% of our seagrass and that of our mangroves, and another 50% of our scarce landmass. Recent sightings of blue whales in our waters after more than 60 years' absence serves as evidence are creating a safe haven for marine life. The message is loud and clear. Seychelles is a committed partner that can be trusted. We believe in what we preach and we walk the talk. The evidence is there. However, we cannot do it alone. We need the financial support of the whole world to help the 100,000 people on these islands in the middle of the Indian Ocean. Excellencies, ladies and gentlemen, the metaphorical hourglass is dwindling. COP28 presents a pivotal call to action to build climate resilience before the last grain of sand slips away. In unity and determination, let us seize this moment to reverse our course and forge a sustainable and resilient future for generations to come. Let's not leave anyone behind. I thank you. Zot ti pe swiv diskour ki Prezidan Ramkalawan ti fer yer kot COP 28, e son diskour i osi anmenn nou a lafen bilten pour ozordi swar. Dan en pti moman, nou pou annan nou bilten sports avek Myra Labiche. Mersi pour swiv.